A hejo, to ja, Artek z Fotoeston. A do kogo dzisiaj jestem tak elegancko ubrany? A no jestem dzisiaj ubrany do dwóch takich modelek, z którymi musimy zrobić sesję zdjęciową. To jest modelka prostokątna i modelka cylindryczna, czyli takie dwie butelki, które znacie z przechowywania różnych olei, oleju na przykład rzepakowego i oleju z oliwek. Ma być to sesja zdjęciowa nie na typowe półki sklepowe, czyli taka produktowa, ale produktowa tematyczna, czyli ma się odbyć w plenerze. W plenerze, dokładnie tak, tam mają wystąpić nasze dwie jakże atrakcyjne modelki ze szkła przyciemnionego. A może to on i ona, bo tak się jedno przytula do drugiego, więc zobaczymy, co się dokładnie będzie na tej sesji zdjęciowej działo, ale mamy zrobić w plenerze, na łące z dostępnymi nam obecnie tam rosnącymi ziołami czy kwiatami. Zobaczymy, co tam dokładnie będzie dostępne o tej porze roku. A sesja ma być prosta, z ciekawym światłem w plenerze, więc jak te buteleczki się zaprezentują, zaraz to zobaczymy i będziecie uczestniczyć właśnie w procesie twórczym takiej prostej sesji zdjęciowej, produktowo-tematycznej i zobaczycie, ile potrzeba pracy, wysiłku, czasu, wkładu, wszystkiego w te dwie modeleczki, buteleczki, żeby uzyskać proste, jak się wydaje, ujęcia. A więc pierwsze kroki to oczywiście przygotowania i wpadłem na pomysł, że te butelki sfotografuję na ściętych pniach drzewa, które leżą sobie tutaj niedaleko, więc sobie je zapożyczę do sesji zdjęciowej. No ale w tym celu będę potrzebował tego wózeczka, który muszę opróżnić, ponieważ drewna leżą w dość trudno dostępnym miejscu, gdzie nie dojadę autem, a mogą być zbyt ciężkie, żeby je po prostu nieść. No dobrze, jak widać ja już w trasie w okolicznościach takiej pięknej przyrody, a za sobą oczywiście wlokę tąże jakże piękną przyczepkę, która nabrała już trochę siana, ponieważ było się trzeba cisnąć przez dość wąskie ścieżki. Naprawdę droga już nie była prosta. Droga do efektu zawsze wymaga wysiłku. Powiem wam, że hałasuje to po prostu niemiłosiernie, więc jadę nie jak fotoestonek, tylko jak fotozłomek. Zobaczmy się, muszę sportretować na pamiątkę normalnie swój zestaw. No, ale tutaj robi się wyzwanie, bo musimy się wbić w taką, jak widzicie, ścieżkę i mam nadzieję, że się w nią wbija, a nie, że wybije sobie zęby. No dobra, jedziemy. A jest dobrze. Przyczepka potrafi zahaczyć czasem po prostu na jakichś progach, więc trzeba uważać, żeby faktycznie przez kierownicę nagle sobie nie polecieć. No ale już się odprężmy na te widoki po prostu, które mnie otaczają. Tego teraz na Włociu, którego tu jest po prostu pod dostatkiem. Wygląda to pięknie. A przyczepka swoje gra. No nic, ale można się z nią poczuć jak rzymskie rydwany. No, mój rzymski rydwan i osiołek, który musi odpocząć, już leży na boczku. Niech sobie odpoczywa, a my idziemy szukać tutaj, jak widzicie w tle już tą stertę drewna. Zobaczmy, co my tu ciekawego mają. Naprawdę bardzo duże już te ciosy, ale widzę tutaj coś ciekawego, dostrzegłem. Takie ładne kolory się na tym pniaku łączą. No więc, że nawet takie lekkie to jest, o wiele dziwne to. Mam nadzieję, że żadnych robaków na tym nie ma, ale w kadrze czuję, że będzie się dobrze prezentować, nawet jeżeli się na tym jak na blacie położy flaszki. Potrzebowałem 2 rąk do załadowania właśnie tego na swój wózek i zobaczcie, i naprawdę jest to spory kawał, dopiero to zobaczyłem, jak włożyłem go do tego wózka. On nie jest malutki, on tylko tak wygląda na tych zdjęciach. No nic, ale przydałby się jeszcze jeden kawałek, więc tutaj na tych stertach tak za bardzo ich nie znajduję. To są takie dość mocno już pocięte i tutaj widzę zarażone te, bo to było chore drzewo, więc mam nadzieję, że stamtąd mi nie powychodzą jakieś robaczki. No ale to na moment możemy sobie zapożyczyć właśnie tego pniaka. Więc idziemy poszukać jeszcze jeden kawałek. I zobaczymy, czy się coś znajdzie. Jak widzicie, wszystko już poszło w trocinę, jeszcze tyle zostało, żeby to zwiórzyć. No, ale może coś tu będzie ciekawego, coś, co się nada. O, jest, widzimy już. Również ma ładnie cięcia, też jest troszkę zarażone tu z boku. No nic, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, tu są robaczki, mogą być. No nic, widać, że chore. Bardzo lekkie, powiem wam, można jak widzicie wziąć w rękę i dźwignąć to do rowerka. No nic, no prezentuje się to ok, z tamtej strony najlepiej, więc bierzemy ten kawałek, bo on jest, myślę, dość spory i musi mi się zmieścić teraz też na ten wózek. No to dobra, idziemy. Myślę, że po prostu najlepsze będzie właśnie takie połączenie drewna z tymi
jak się nazywa, z tymi butelkami, no bo tak położyć same po prostu butelki na trawie, to byłoby troszkę kiepsko, mało by się działo. Dobra, czekajcie, muszę to jakoś ustawić. Proszę Państwa, nowa konfiguracja, wpasowane, zobaczcie, no po prostu idealnie, jak na wymiar, ścięte do tego kubełka. I teraz wrzućmy jeszcze to i myślę, będzie po prostu idealnie, tak więc bezpiecznie do celu być może dowiozę. Mieści się? Mieści się, w miarę się mieści, no dobra, w miarę, no ale siedzi, można z tym wracać. Rydwan mój już zapakowany, jak widać pląsa jak pijany zając w kapuście, ale idziemy już do przodu. Jesteśmy już, pierwszy krok za sobą. Siedzi, siedzi, już się mniej tłucze, jeśli słychać, jest różnica, więc już nie taki estonek złomek, już się bardziej fotoestonek robi. No dobra, jedziemy przed siebie, mam nadzieję, że tego po drodze nie pogubię. Na pewno trzeba jechać z tym pomału. No ale po co tu się spieszyć? Zobaczcie, jaka piękna natura dookoła. Tak więc przed siebie. Znowu pojawiliśmy się przed moim ulubionym odcinkiem przejazdu dość wąskiego ze skokiem kół, więc mam nadzieję, nie wyrżnę tu nigdzie. Jest. Genialnie, jest. Poszło, żyjemy, będzie sesja. Będzie sesja, towar zachowany cały, więc jedziemy do przodu. Dobrze, że to nie jechałem tędy z tymi butelkami, bo byłoby normalnie po rekwizytach. I w końcu jest czas na autoportret, no bo trzeba mieć swoje zdjęcie. Dobra, ale jedźmy, pod wiatr czy tam z wiatrem, do przodu. Jak to w życiu, pedałować trzeba. Już dzisiaj zdjęć nie zdążę zrobić, bo już niestety słońce się dość nisko chylić, ale ja też się muszę schylić i zobaczyć, w jakim stanie są te trawska. No, wygląda koniczynka dość efektownie, dość fajnie i mam nadzieję, w takim stanie dochowa się nam do dnia naszej sesji, bo takie miejsca trzeba też sprawdzać przed pójściem na sesję zdjęciową. A tutaj teraz mogę mniej więcej zobaczyć, jak nam się tutaj właśnie to słońce rysuje i gdzie będziemy mieć mniej więcej planer zdjęciowy. Dobra. Dzień drugi, no bo w końcu ten dzień nadszedł, kiedy możemy pociągnąć nasze mobilne studio, nasz magiczny domek na kółkach do celu, gdzie musimy wykonać nasze zdjęcia. Ile tam śmieci. Ale skupmy się na pozytywnym. Idziemy, ale już dochodzimy, a idziemy tyle czasu, że już nam się zdążyło ściemnić, jakby się zmieniła pora dnia, jakbyśmy normalnie tę sesję zdjęciową szli robić na turbacz. Ale słoneczko na pewno zaraz nam wyjdzie, bo już jesteśmy tuż za zakrętem i plan zdjęciowy musi być oświetlony. Mój towarzysz, Rydwan Rzymski, dobrze się toczy i mam nadzieję nie złapał żadnej gumy, chociaż rozluźniła mu się troszkę rączka, więc będzie trzeba towarzyszowi w pewnym momencie dokręcić śruby. No ale czego to się nie robi w znajomościach, aby się trzymały. No dobrze, jak widać dotarliśmy razem tutaj już na to nasze miejsce sesji zdjęciowej. Słoneczka jeszcze nie widać, ale mam nadzieję zaraz się pojawi. To będzie nasze miejsce najbliższej pracy. Powiem wam, że wszystko fajnie było zaplanowane, ale widzę pewne straty w roślinności, w tym sensie, że po prostu tutaj troszkę trawy przyżółkło i nie mamy takiej ładnej, soczystej, zielonej koniczynki, jaka była wcześniej. Więc będzie trzeba jakąś tutaj jakiś najlepszy teren wziąć i znaleźć. No nic, szukamy i się ustawiamy. Dobra, mamy. Fajny jest nawet taki meszek jeszcze. On jest jeszcze zielony. Dobra, zostawimy to tutaj. Robaczków nie widzę. Fajne są to właśnie materiały, z których robi się opakowania do sprzętu fotograficznego. Jak widać, tylko zdmuchnąć i już mamy czysto. Tu sobie na to aparat położę. No i cóż, wyciągamy teraz kolejne. Łaparacik wyciągnięty i zaczynamy tu z boku już formować naszą królewską, ale skromną kompozycję bukietów kwiatów, która nie może oczywiście swoją formą przysłonić nam tych butelek. No nic, czekając na słońce ustawiam sobie aranżację i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No, wy się na wiele nie naczekacie, bo już teraz zobaczycie efekt tego właśnie ujęcia, czy tam perspektywy.
Pierwsze ujęcie według wzoru już mi przypadło do gustu, ponieważ światło tak naprawdę przepięknie siadło, bo jest ono podstawą do jakiegokolwiek dokonania retuszu w Photoshopie, bo już po takiej akcji widzicie to zdjęcie. Nie jest ono w żaden sposób surowe, ale jak na efekt pracy w plenerze i na standard postawionych tutaj wymagań, no to trudno nie być zadowolonym. No ale najważniejsze, że zainteresowany zaakceptował. Kolejne focio i przechodzimy do zmian na planie. Zdjęcia zdjęciami fajnie się robi, ale posprzątać trzeba czasem jak w swoim pokoiku. No, butelka nieco przytłuściła się, ponieważ tam jedna puszcza. Palce zostawiają też jakieś odciski, więc trzeba ją co jakiś czas wziąć i przepolerować, odtłuścić właśnie takim płynem, który szczerze chyba kupiliśmy w Actionie. To jest jakiś tam odtłuszczacz. I akurat z tą butelką sobie dość dobrze poradził, chociaż trzeba było na 2-3 razy po prostu sobie tym psiknąć i nie każda ścierka sobie dość dobrze z tym radziła. Jak to jest odtłuszczacz, no to może z jakimiś tkaninami, elastanami, gumami wchodzi w reakcję i niestety doprawia nam czasem smug. No jak słychać, w towarzystwie jestem kochany i lubiany, więc musimy odebrać telefon i przechodzimy do następnego ujęcia. Powiem wam, że jednak sprzątanie przysparza pewnych problemów, bo zobaczcie, jak tylko delikatnie ruszę butelkę, to ona zaczyna po prostu się ślizgać. Jest tak wypucowana. No, niech ktoś nie mówi, że ja nie umiem sprzątać. Naprawdę, jak sprzątnę, to aż się rzeczy ślizgają. A może ją tak ustawimy? No, ale wtedy jedzie z kocyka. Wyślizguje nam się bokiem modelka z planu zdjęciowego, waha się od roboty. Zapomniałem sobie po prostu wziąć takiego lepca czy plastylinki, którą podkleja się zazwyczaj od tyłu butelkę, żeby nam się nie ślizgała po płaskich i śliskich powierzchniach. Nie wiedziałem, że to powiem, ale jak widać, no to muszę powiedzieć, naprawdę to jest śliski temat. O, jak to w życiu? Chyba się w końcu ustabilizowała. Nie no, ale zobaczcie, jakie po prostu chmury przyszły, nie ma się tutaj co śmieszkować, bo promienie słońca coraz rzadziej widziane na ziemi, chociaż takie chmury potrafią bardzo fajnie odbijać się od szklanych powierzchni, więc jak gdyby troszkę to jest pożądane też. No nic, czekamy i do kolejnego efektu, który już widzicie na ekranach. No i pewnie jednym znowu będzie się podobać albo nie podobać z takim właśnie oliwkowym blaskiem światła. Ale prędziutko już przechodzimy do następnego ujęcia, do następnej kompozycji. Jak widać tutaj naszych bohaterów pozujących i fotografujących i musimy się naprawdę spieszyć, ponieważ jak widać oto światło jest już coraz trudniej, a ostrego światła by nam się więcej przydało. A więc teraz szybciutka poprawka aparatu, szybkie kadrowanie, ponieważ mamy zrobić kadr z bliska, z zachowaniem trochę takiego marginesu po prawej stronie, aby było można sobie wstawić później tekst. Tu już będziemy musieli się wspomóc trochę blendą, żeby odbić trochę tego światła w butelce. I teraz powinno nam się bardzo ładnie wyrysować właśnie na szklanej tafli. Bo jak podejrzewacie, to wszystkie odbicia w tej właśnie butelce będą bardzo istotne podczas obróbki graficznej. A efekt wygląda tak. A więc te zdjęcia również zaakceptowane i będzie można dzisiaj spokojnie spać. I wskakuje taka ostatnia fotka z miejscem na tekst po prawej stronie. A jak się zrobi odbicie luszczane, to oczywiście będzie po lewej stronie. No, na tych ujęciach już koniec, zbieram się, bo jak widać naprawdę te chmury są coraz bardziej gęste, chociaż jeszcze jakieś prześwity słońca może by się pojawiały, ale to już słońce zachodzi za horyzontem, więc wózek jest spakowany, bukiecik wzięty do domu i można ruszać w drogę. Ku domkowi, ku obiadkowi. Ja się jeszcze tu rozglądam, czy czegoś nie zostawiłem. Zawsze warto sprawdzić, chociaż zostawić coś takiego, coś małego w takich po prostu chaszczach. No to po prostu życzę powodzenia w znalezieniu czegoś, no ale zawsze warto jest się rozejrzeć. Więc się rozglądam, a na zakończenie wrzucam jeszcze na raz zdjęcia z tej krótkiej sesyjki, którą oczywiście tam zapomniałem pokazać. Fleszem było trzeba troszkę wspomóc, no bo słońce jest jakie jest, ale było ono bardzo tutaj ważnym elementem i zawsze podczas sesji plenerowych jest bardzo ważne. I przy umiejętnym posługiwaniu się blendą można tym słońcem nieco też posterować. Na razie, dzięki za odwiedziny i za oglądnięcie. Bye bye.